Nong nini di hausinkri. Leikham di masi ongduna lairi. Sagani thakani su khangdri. Parida korabu unasi haikhiba dusu pau hairaktabana wakhal nungaiba ngamdri. Korau su Leikham namabu unasi hairakpagi pau laktabana Leikham hoiromda laklamdi. Mahakna toina migi laikaida setpadu Leikhamgi fajafam leiroi khanbadagi masu satning na satribani. Leikham Mangolgi ukhok tenduda nga tharaga phamlaga kapli tuminna soli. Ibong nang amuktang aigi mangda lepiyo ba. Khangdaba maga punsi supal laimina doigi sarukti ay ibong ginatong oy na inasarak lagi. Nang laklo ay wari. Shomdana ibeno su masani pada mau haiba salui haibado hairamdi. Mangon karaba matung oy na hairagi khali. Mapuroiba saurel gatana duna numit afaba yenglakpada. Hangsit yumsa kaysa numita oina satpada lepnari. Saurel na. Mama, nanggiwasi nasani pada di haikrabro. Ibeno na. Kada ilinoda mo ipabong. Hausi ka hayapote. Manggon karaba matungda tangay siyang na waloy hairaba kanda oina patsana hairagi. Natradi niya pami pamdi adu adana maray tawribani. Saurel na. Hayeng mana pamba nupi oiramdrabadi. Mama, isop niko. Ibin hunok laga. Adumbadi karisu tauroida. Nupi masado masak mataw na phajariba. Ingtapladana mina hek ubadana nungsiba phawhan ba saktani. Muy babong sune hayeng uraga khangni. Saurel sunok laga. Khangdreda nang na hairabadi na chumlamlani. Ay sune ahal ani ohumdo hairukigeko. Ibeno na. Hoy ay su thaba ingkhang khajiktang loiselukige. Nungthil nungsa haigalaka matam maduda Thoinu yena khada mangduna phamli. Mak wakhal kanna khali. Kari tauraga korau mahaki oisige haiba wakhalda masu tumba saba khangdrabani. Thoinu na. Ay kaidawniya. Ta korau na lohong krabadi aigi oiba haibadudi mapoksimagi phanglaroi. Ay kaidawniya. Mangonda aigi nungsibase phungdoklasira. Thoinu makok tu amuk korau khotlaga matha sana soli. As ay gyan ga tadreda. Aibu ahiba amaibi amatana bana phadoi salane. Kaino ay na hausik tawdoi sibo. Ay hausik sumaina laibana di kanaroi. Amaibi yamna thuna tana haudrabadi Thoinu ibema nangi nupado mina adum oikitaba. Asumna yena khaduda masamana ifafa. Samaraktuda famduna lairingai Amujao sumaningda makong hamba loiraduna thoglakpada Thoinu hek ururi. Amujao ikhang Thoinu na lairiba sakpamduda nungsaya isinbagi mamaidusu hanadagi hena mubana loi. Yang haidri thibada angang apipanaga urabadi soidana kidana kapkani. Amujao na kari matawno sidya. Yang haidri hai. Mamangda sambal kharabasu maningdadi khadabana songthok songsingai. Amujao su amangsing mapada lairambadi Thoinugi manak tamna lai. Thoinudi Amujao laiga khangbanati magi thokpa wakhal khanduna lai. Amujao Thoinubu khangalai. Ya! Thoinu su khangpre khangna. Kanano khangine. Amujao noklaga hihi. Aine. Samarak sida nangdi kaidorino. Imungda layu yadro. Thoinu sauningingayda he kathiman ba nangna thokai lege ha leining ma mafamda leini nang sida kaidoba laibano. Amujao na. Hera Thoinu aingonda kathiga ai hairakanuda. Nangna nungsa sida phamlaga leibado laikai angangnaga urabadine kidana khangduna bera kanarabadi adugi imungda layu haibagi wanine. Thoinu na. Kari haibata Amujao. Nangi se aibu sitriba natro. Natene ta Amujao gise aise kari mali hainingibano. Pharabasu phatrabasu aise nupa mayam amana tanariba nipini. Nangumba maitan boraman manangnasu aingoda adumaine hekta haiba yabro. Amujao Thoinugi waduda noklaga hahayo nokpu noksya ningra. Kari haiba nupa mayamna koitan tanai haiba loiredana. Si hai Amujao maya thangtoklaga mabuk paiduna noi. Thoinu makhwang metlaga Amujao do yengduna sauna lepi.
Amujao nokpa leplaga tumina wakhan khali hais aina thoinu bu sawlabadi lawmi no oikidoi aduna ai thoinu bu thiemna lawdaba yadi ai khadrak haurage thoinu aina nungsidana phagi tawani sawranu basi nangdi nasaksu yamna phajaida ai khoi lekai dane nang phajaba laiti thoinu makhwang metlaga sauna adumak lepli Amujao ado nang na sak phajabani na nya nang simi gi oi khidrana ai ahing tumpham chapom khangdrabani aduna nang aina haibadu yaro ba ibani koina rasiba aina nungsi haiba si hai Amujao thoinu gi makhut lamduna paire thoinu sauna pairap liba Amujao gi makhut to kan thok laga haire nang yam ngamdori ni ha mi gi makhut ka paira dana halura nang haturo Amujao noksilaga thoinu nang sidi sawan kre oiba thoinu mana tondagi humangdo makhuna taithoi manam sidia kaino odore kai manam no sibo si hai makhuti thoinu khanglau laure mamit mana sangtoklara hoima thini ne sidia kai dei thino agi khutta tairamise is na ton sida sukhara pa male tawrise thinam na ai hatawre si hai thoinu thinam na ngauduna ayukta sasin khiba mayam singado loina mak hantorakli Amujao su tagak tang yengduna rei masagi makhuto thadokduna su yeng masu khanglau laure sidi aingonda gini ne asaidi hobe hobe tholakpada thi sama sengaktredana thoinu da mu onsindun hairi thoinu nang sauranu aido waga haiba nangdi thoinu pukri lairiba adomda senki sena su sauna laurami he Amujao haiba thi sam sengdaba nang aina thengnaba mafamda lungaini aina lemna tokani di khalunu na thi phau sam sengdaba nangna nupi ga su koi gi khanjaba sari ngang na thoinu pukri da songthakri Amujao na mi thi khara taiba bu kai dogene madi phai da badawna kanadi khud hamdok daga chara dum walu khige ima laitringai da matam na shum haukibana namidangi matam amu oirakli amarom lukhoi gi mayumdi khoimu na sahobui thawaibu fajin khibadagi hanagomna ingna sikna leiba phangsari Leikham su nomidangi sak thongli hanagomna me masu manakta famduna sangbiri Leikham sak thongli ne tawri bado mapukning di sangde usin na sin sak thongba su loiraduna mabokta hairei abo sak loire abo ki thirora me mana thiro ngalingai sida satholaga tumnaba Leikham mabuki sak saruk to thiduna pi haima nangsu sara sidana thiro ithanta saba nungaite Leikhamna abo ai saningdre abok sathopiro me masu khangi masuna hantak sak inthi nungaina sadi haiba adubu thoini hena di khanjilodi aing sa onarakpagi sak saba yadriboi makhalli me mana saningdraba sune khajikti sasinba phaiko nasado amuk narakani Leikhamna hore lamlaga oina saharage abo me masu phare adudi hore lamlaga ne khare heksaro me masu nupina sak sadrabanina masu sasinba yada khajiktang saraga tokli Leikham mabuk na sabagi kon singdo loisilaga maningda fiengli me masu Leikham mathanda thadokti mana larten pairaga sangbi loiraga imungda sanglaktuna thong nau sena lonchela me magi kada masu mabeldo famung kakhatuna tumni me madi tumthakri Leikham di tumba yadi wakhalna fana thenglaba fauba leiramlaga masu adumak tumthakhirami ahingi matam dia sum thengsilapana isiksi mi pumnamak tumna himna khiba matam oibana asigumlo matam masida Leikham hoigi inkolda thuptuna leiramba nungsitongi thawaido saphonglakli masu mabel ani adudi nungaina tumli asumna tumlingai maningda sengkhaibagi makholama tumnuna leiramba me mana tai Leikham di isi na tumli Mema mamit mana singi makholda sengkhaibagi makholdo su
hena taba hensilai hauna ngaihak leptana makhol adu taramlaga khanglep lepkri mema masadu wai sangna sor sang hondoi asumna lairingai khangauda makhoina tumliba faklangi mapal thangba sarukta ni senbagi tung lau makhona pongni tomina senbaga nati yamna hainadaba khonsela mana nokpagi makholga loinana saum kanna tung selibado makhol aduki matik ahui Leikham su mi nokpagi makhol aduda ikhang na mikap thorakli Leikham mana mikap thoklakpada mabok su mamit panglaga lairambaduda kiba kharadi fai ani do wangang nadi tumin lainai maning mayada selambado amuk lepkri phana kuina tumin laikhrabasida nemana masunu pibu yenglaga asumna hairi kaisu taurakadaba mandre tumnaba tausi ngaihak lairabadine nongange hairani Leikham su maboki waduda masu tummana phare khan ani do tumge khandana mamin ushanbaga mamang thong adu sapu kanna dok haidana thilakpani Leikham khangpre khangna hogatlaga famduna lai me masu ikhang thong thilbugi makhol aduda thong thilakpadu sulepti adum thilli thinna yamna hainadaba nipagi khonjel sumanba nipigi khonjel sumanba amana Leikham bu kawri Leikham tana tasinadri bro ai su khangi mapalda thoklau loktak tanga pharusi aiga si hai amukasu hainadana ki noi Leikham mamai mamit humang kami kina mabokta sena kondun lei mapandagi nganglibadu sulepti Leikham haibi apangbi nang sida thoklau mamang thongda thoklak patallasu ai maning thongda ngairamge nang thoklau haikibaga amuk maning thongdo thinba horakle Leikham kimanbana mapi tana khangi masugi akibado mana themjili angaubiya karigi kaplibano kapkanusi nangna sumaina kirabadi phatraba thawaisina laksaba helakadoribani aduna isu kiba yade thauna laigadabani ko habokti sibu henba kayama thengnaduna laklabani Leikham phana babukna themlabasu kibadi handi kanana bu kiroi doribano magi ming kauduna tawrukliba mawong aduna masana adum kiba tabani maning thong thilambadasu amuk chap lepkri mikukka faba nati faklangda amuk nungda thomsel ai tom haidana ai ngasida phiba mamani tawribasi mema khangbalakpa ngamda khanglau lawi napa yaini masanan ngasi aina sauraklabadine natai kaya saroi ko nang nema na ngangba taraga nungsitongi thawaido pakhomdi pidana usittana khangnok selai nema mapukningda khalli masidi ai amaiba tanabana phagani sumaina sum nungti numit chagi tawrabadi isu se khudong thiba kaya nangani ai tomina laithokpa sumde hayeng nongsi nganbaga karina phagani haibado tawrage Nema Leikham bu themduna tumba thembiri ngaihak lairaga Leikham su adumak tumthakri somdana Leikham na balda thoklaktrabada nungsiton sauna pendana hairi masigi hanubisa masi hana hatpana phagani ma lairi khai ai Leikham bu hatpa phangloi dauri pendana solamnaga nungsiton gi thawai du su semang mangri tapna nong sungalakli ngasidi masil manao animak thengla fawa hogalaktabaduda tharogi mama tombishana machani na tumliba ka duda chaklaklaga tumba hogdorei tombishana na tharo tabro hagulone noibo he imagi atombi hai atombi hagulone matamsi thengine noibo ai kaithel sattoini noibo hagulo hai tharo Mama na hawrok padu taraduna tapna hawgalai
Tombi sinana. Hagolo hagolo. Nasaka to sengdok lagane. Leikhamdagi phanek lauruso. Phanek saba loiraba khara lei haibani. Madu aina lauge hairambani. Nang amukta loksaluso. Se. Ai kaithel satpada pudoi ko. Tharo hakam sanna khumai. Hoi ma. Tombi sinana. Nindana leiranu ne. Satsalu ne. Ai thieng khagani haibani noibo. Aduga ne. Hore loktak satuna tharo thambal khara yamni he amu. Hayeng nongmai singi ibudo thangsin khoiramba lakpa mi singda yondawribani. Tharona. Hoiba satkeba ado sitpu sitkadro. Layonbi ani amasu phambadaini ima. Tombi sinan noklaga. Ho laina sanbiba haibadoni. Layonba anido aiga pisu yonminnai. Aduda hayeng si ani makti sangoi amana masanupi luhongba tha phabagi sakaungni. Aduga amana ne mari matagi usop lay haidana hayengdi layonba ngamloidawri haidana aingonda nang khara satpiro hayengdi ne haidaklibani. Aduna hayengdi itomtani layondoisi yamna sitawriba jatni. Nangna phanek law setpadane Leikhamda su lay heknaba hairamu. Ima nang magisu awaman pigadoribani. Khara hairamu ko nangna thande hekpade yamne hekpa ngamloi. Nanaw nupisina yungi kopnom tawsarasani. Tharosu masa sengdoklaba matungda Leikham hoida lai. Leikhamsu sak thongnaba santhi sai sarami. Tharo Leikhamgi manakta sanglaklaga wa hanglai. Kaino ayuksida santhi sai saramliba sibu sakti thonglabro. Leikhamna itala iro. Saka thongdrida. Horengi singlaitedana ne. Santi sai se khara sarambani. Nungsanaga yaibada khara kangjanaba haidana. Sumna lakbro kari maram lairage. Tharona. Imana phanek lauruso na laibani. Leikhamdu makhut hamtoklaga. Nahan inena lauge hairambani. Lao imungda aigi kada sangsi. Ani dusu Leikhamgi kada sangminarei. Tharo Leikhamgi famungda fami. Leikham fane khara tharo da pi tharo sulakseli. Tharona. Adoita. Horen patagi tharo thambal hiklusi. Imana ne hayeng ibadaw thangjing khoiramba lakpada yonbigi haye. Leikham thawai nungaida tharo da yenglaga paukhombirai. Ita ai hainbaga phaugreda. Tharo Leikhamgi sakhamduda kaidawba yaurabagi khanna wa hanglai. Ita nangbu kaidawrabagi ngasai khai ubu urudi namit kadu ikut kusalli. Nang kaidawragi haibani aingonda sengna hayusi. Ta korawga saunarabro. Leikham tapna saunadi. Abukna aibu atopo nipa amada thajakre ita. Si haiduna kapna tharo da pau tamle. Tharo matabu themjinbiri. Ita kapkanusi. Ai leiri sidi abok sukhara henmali. Nangi apam da hangda nangbu hekta thajabadi abok sulali. Marak sida ta korawga pau faunaba fangnaba sina. Aibu hena wahali. Tharona kapkanusi ita. Ay hausik ta parigi mayong tsalaga hayrugi. Nangga ta korawga unaw ba amukta sindi oidama. Adugane hore lay hekpasyat pada oina unaraga wari sanaro. Leikham matagi waduda wakal khara numaisay. Ita. Ita na aygi mateng khara pambiro. Tharona. Hore nungtil nungsa khara niyam thalakpa adwaidane. Nang pat mapalda ay bumayramuko. Tharona hairibadusu Leikhamsu yai. Tharosu mayumda setkri Leikhamsu ngasidi wakal nungaina imugi thabaksingdo loisinjari. Somdana basanta nongnini sida nungsi maysa khanglibani sadana nonganbadagi numit taba fauba yudalai suduna lairi. Haujiksu meragi yumda makhoi mamanaba ahum punduna yu thakli. Basanta maron phairi pendana wakali. Mamanaba ani aduda
Ani adusu yungawagi mami mana wiri tauduna tari. Basantana. Itao. Ay yampian de hairisin. Leikham se thamoi pandavin. Ay ginungsibabu kariyasu laitana khanba. Nipi mahaksi. Asuk koina mabu aina tanarakpasi. Mahana aibu khajiktasu nungsifam thoktabrani itao. Sajauna basantagi waduda khumai. Aidi si thoktanaba nana pharasi haijabaduni. Adusu noi anina het yade do. Haujikti kari sare. Mida adum oikitabani. Merana asumna tawrakani di kanana khangni. Haujiksu matam lai. Lohongmakti hongdridana. Ngasira hayengla hekta pharga loire kaidawrage. Sajauna phagadaban. Ado taha di tawgumsi tanjama yenglaga oina pangthoksi. Merana itaw basanta noi pabadasu yahudi khara thengbajan. Laikai sidaisu oiriba aduga thinungaidagi mina hankebasidi tabada nungba wanida. Basantana ado ada ai karimta khangdi. Ai wadi Leikhambu aina lohongduna lawbasini. Ai pandam kuitharabadi lohongkiban hankhiba tabani. Aduna Leikhambu khara thuna pharaga ai lohongdaba yadabani. Somdasu hainakibagi matung inna Leikham numidang wairam nuksana haitharka matam sida pata laklaga tharo lakpa ngai. Ngayhak leibaga tharo su lak. Leikham taha na wahang. Ita kari hairak lage taparina. Tharo nungaitana. Ita tapari hoida salubani. Moy mamana ne tapari do wanguda thabak amagi sakhi hairai. Hayeng budi halakani hai. Waraba suwana nang hayeng phawbadi ngairo. Leikham khumlakti. Tumina mamaido non thaduna lai. Tharo matagi nungaitabado khangladuna mana themselai. Ita nang yam kahena khanjilaba male. Nungaitaba karisu khangana. Hayeng phawbadang waraba suwana ngairasi. Ta koraudo puraga laki. Leikham nokta yada noklaga. Ay nungaitaba karisu khandeda ita. Tharosu akana deda. Swaida matam manghalaga apatki tharo thambaldum hegusila o. Tharo na Leikhambu singduna patlomda tharo thambal hekpa kumina kri.